Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, zoo siab hnub no los ntsib nrog rau kuv xib hwb Tuam Tshoj na. Hnub no yog hnub tim 21 lub 11 hlis ntuj xyoo 2024. Kuv yuav rov qab los tham me ntsis xov xwm los yog xwm txheej hauv ntiaj teb no pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog tias nej leej twg ho los lawm no los pab nias taub teg rau kuv thiab na. Qe thib ib no yuav tham txog xov xwm los yog xwm txheej nyob rau hauv sab tas ves o kaas los yog sab thaj les dees. Nyob rau hauv nws kuj muaj me ntsis kev kub ntxhov thiab. Raws li cov xov xwm lawv hais tawm tuaj mas nyob rau hauv nws cov pab pawg tub rog Houthi nws kuj tau tua ib lub nkoj nyob rau hauv thaj les dees, kuj ua rau lub nkoj ntawd raug piam sij thiab puas ntsoog thiab kub hnyiab tag thiab. Kuj tsis paub hais tias lawv ho puas tua laib hluav taws los tua tsis laib. Tab sis Amelikas kuj txhawj txog hais tias cov coj luaj tua tuaj mus rau hauv cov nkoj thauj khoom nyob rau hauv thaj les dees no no mas zaum no no mas cov coj luaj no mas tua raug ncaj thiab raug paub maim zoo tshaj plaws li. Kuj ua rau Amelikas txhawj xeeb thiab hais tias tej zaum yuav yog cov tub rog Houthi no lawv muaj kev phua phas los yog sib cuag rau cov Lav Xias thiaj li tau cov riam phom zoo npaum li no coj los sib tua hauv no. Thiab muaj ntau leem khauj lawv kuj tseem hais tawm hais tias tej zaum yeej tsum yuav yog li cov Houthi no lawv mus phua phas nrog rau Lav Xias lawm lawv thiaj tau tej riam phom zoo npaum li no. Amelikas kuj tau hais tawm hais tias tam sim no Amelikas kuj txhawj xeeb txog vim tias cov riam phom mos txwv uas lawv tua zaum no rau hauv no mas xam maj tua tuaj mus txog rau teb chaws Amelikas thiab tua tuaj mus txog rau sab teb chaws Europe thiab. Qe thib ob no yuav tham txog tsov rog nyob rau hauv Ukraine thiab Lav Xias. Tam sim no ces raws li hais ntawd ces Lav Xias thiab Ukraine no nws muaj tsov rog los tau 1000 hnub los rau tam sim no kiag lawm. Ces yog li no no ces muaj ntau lub teb chaws nyob rau hauv sab Europe lawv kuj tau tso lawv cov lav thaj mus tis taj pab thij tuaj mus sib tham, xws li cov teb chaws Askiv, Yelamas, Italy, Spain thiab Poland no lawv kuj tau xa lawv cov lav thaj mus tis taj pab thij tuaj mus sib tham nyob rau hauv lub moos ej hu ua Warsaw teb chaws Poland. Cov ntsiab lus lawv tuaj sib tham hauv ces yog tham txog qhov thib ib, ces yog tham txog qhov tias Donald Trump rov qab los mus ua thawj coj nyob rau teb chaws Amelikas. Qhov thib ob tham txog hais tias tom ntej no ne Europe ho yuav pab Ukraine tau li cas. Lawv kuj tau sib tham thiab lawv kuj, tom qab lawv tham tiav lawm ces lawv kuj tawm los tham rau sawv daws paub hais tias tom ntej no Europe yuav tau txaus siab yuav pab nyiaj mus rau hauv teb chaws Ukraine mus pab rau Ukraine, yog hais tias Amelikas tsis pab lawm. Thiab tseem hais ntxiv hais tias yav tas los na Ukraine no lawv tau tiv thaiv Europe tau 1000 hnub 1000 hmo los lawm thiab. Tsis tas li ntawd, Ukraine tsis yog tiv thaiv Ukraine xwb, Ukraine tseem tau tiv thaiv Europe thiab. Yog li no tam sim no peb txawm Ukraine tsaug xwb los yeej tseem tsis tau tag, peb tseem yuav tau pab Europe, pab Ukraine mus ntxiv tom ntej no kom thiaj li yuav tiv thaiv tau peb lub teb chaws sab Europe ntawm no. Qe thib peb no ces yuav tham txog cov teb chaws Europe nyob rau sab qaum teb. Cov teb chaws Europe nyob rau sab qaum teb no nws muaj plaub lub teb chaws, xws li Denmark, Norway, Sweden thiab Finland. Cov teb chaws no lawv kuj txhawj xeeb txog kev tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Lawv kuj ntshai nyob tsov rog teb chaws Ukraine ho nthuav txav tuaj mus rau hauv lawv cov teb chaws thib nyob ze no. Lawv kuj tau tawm los mus ceeb toom rau lawv cov pej xeem hais tias kom cov pej xeem yeej meem npaj siab, npaj mov noj, npaj khoom noj khoom haus kom txaus txaus, thiab npaj siab hais tias yog tsov rog hauv teb chaws Ukraine ho tawm tuaj mus rau sab tom no nthuav txav tuaj mus rau lawv cov teb chaws no ne, lawv yuav nyob noj li cas, thiab lawv ho yuav tiv thaiv lawv lub teb chaws li cas, lawv thiaj yuav nyob tau. Nqe thib plaub no ces yuav tham txog xov xwm uas nyob, cov xov tooj nyob rau hauv lub thaj les npau tib. Raws li cov leem khauj, muaj ntau ntau leem khauj lawv kuj tshaj tawm tuaj hais tias nyob rau hauv thaj les npau tib no nws muaj ob txoj xov tooj cable. Txoj thib ib ces nyob cab ntawm uas lub teb chaws Finland mus rau tom lub teb chaws Yelamas. Txoj no ces kuj raug muab raug txiav tu lawm. Tsoom nom tswv thiab npaum li xav lawv kuj tawm los hais tias qhov uas txiav txoj xov tu no ces yog ib qho teeb meem uas tshwm sim uas tsim kev kub ntxhov nyob rau hauv lub thaj les npau tib hauv no. Kuj ua rau txoj tom uas muaj ib txoj ces txoj thib ob no ces nws cab tom uas lub teb chaws Lithuania los mus rau hauv lub teb chaws Sweden. Txoj no los kuj nres tsis ua hauj lwm ib yam nkaus thiab. Ces tsoom nom tswv nyob rau hauv Yelamas thiab nyob rau hauv Finland lawv kuj tawm los hais tias qhov teeb meem tsim kev kub ntxhov no ces yeej tsum yog muaj ib tug neeg twg txhob txwm ua xwb ntag. Tsoom nom tswv lawv yuav tshawb nrhiav xyuas qhov tseeb seb yog leej twg ua, lawv nrhiav kom tau tus neeg rov qab xwb, nrhiav kom tau tus neeg coj los rau txim raws li qhov nws ua txhaum no. Thiab tseem tham ntxiv hais tias yog ob txoj xais, ob txoj hlua no no mas, ob txoj xov tooj no no mas yuav kom kho tau coj los siv zoo ib yam li qhov qub no mas yuav tau siv lub sij hawm yog 15 hnub nce mus mas thiaj yuav laib coj los siv li yav tas los dua. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, uas kuv tham xov xwm los rau peb sawv daws mloog tsuas txog li no xwb es peb mam li sib ntsib rau lwm lub sij hawm na.